Chez la tribu Ute, la légende raconte qu'un enfant est né d'un bison et a conservé la force spectaculaire de l'animal en lui. L'enfant était vénéré de différents clans pour sa capacité à chasser et nourrir sa famille, pauvre et sans ressources, de ses récoltes. L'enfant a déserté l'Utah depuis des siècles, mais je l'imagine grandir sous une arche. Il apporte un nouveau monde, riche et fertile. Je vois son visage dans les roches. Je vois les visages de tous les clans dans les falaises. Ici, les montagnes ont des yeux, dans lesquels j'observe la terre neuve. Les arches sont les voiles autour du visage de l'horizon, ou bien de grands tipis où vivaient les différents clans. J'imagine même que ce sont les Utes eux-mêmes qui ont fabriqué les arches. Ils étaient doués pour la poterie. Et puis, ils avaient aussi une relation particulière avec la terre, car grands nomades, ils la suivaient partout. Plus tard, c'est avec les chevaux des Espagnols qu'ils se sont déplacés. Le commerce s'est élargi, en même temps que les conflits avec les colons et les autres tribus. Bien que féroces et guerriers, les Utes n'oubliaient pas de chérir les terres nourricières. Ils pensaient que c'était eux qui appartenaient à la nature et non l'inverse. Je le crois aussi, alors que nous nous perdons dans la réserve. Je regrette que les indigènes ne peuplent plus l'endroit. Ils ont été chassés, peu à peu par les chercheurs d'or et l'arrivée des colons mormons. Comme bien souvent, les traités pour conserver leurs terres n'ont jamais été respectés, et les arches se sont effondrées au fur et à mesure. Pourtant, je ressens l'âme du peuple, éternelle en ces terres. Les Utes étaient des êtres spirituels. Ils confondaient même parfois les religions afin de les compléter. Ils utilisaient les quartz pour se soigner par la lumière et organisaient de grandes cérémonies où ils dansaient comme les Lakota pour le soleil, mais aussi pour l'ours. Les chamans guidaient le peuple et les femmes utilisaient les plantes comme médecine. Les Utes avaient un esprit que nulle colonisation ne saurait effacer. Les Indiens sont encore là, sous une arche, les cheveux tressés de jolies plumes. Certains mythes disent que leur nom serait peut-être en lien avec le ciel. Alors je vois les Utes partout, sur la terre et dans le céleste. Je pense à l'enfant du bison. Je l'imagine grand et vaillant à présent. Il me tend la main et m'invite à le suivre dans sa terre sacrée. C'est la terre des arches, la terre éternelle. Soyons l'enfant du bison, construisons des arches. Façonnons les palais du nouveau monde. Ayons l'âme des Indiens, sacrée et connectée au divin. Mélangeons nos mythes, nos traditions et nos coutumes. Cessons la guerre des clans et l'invasion pour l'appartenance des terres. Imitons la sagesse indienne pour retrouver la paix. Leurs poèmes disent « Écoute le vent, il parle. Écoute le silence, il murmure. Écoute ton cœur, il sait. » Mon cœur connaît la passion ici, aux côtés du vagabond. Et je remercie chaque soleil pour ce grand périple sur la terre des ancêtres.